Bhogoban Buddho hoide songho gun ononto. Te songho guno dokke bile dangor gun nei. Senotte Bhogoban Buddho hoye songho bisuddho, songho oleyo porisuddho, poriskar. Te sumudro pani hajor bijor bekkani hurere oyo, sidu bile de oye, goda jedikke poriskar gore, songhoyo sedikke poriskar gore. Senotte Bhogoban Buddho hoye songho bisuddho boro dukkiniyo. Te ek hittedi hoyede hi songho gun ononto. Te songho gun bile ononto. Aro se somareyo songho hoijon? Songho sejjon, sejjonore songho hoi. Se uguredi mone hole hajar hajar bhante odokkoi je sen songho hon. Te songho bidire agon honna bhantegun. Jemon ami iyot ecche dijon bhante agi. Te Buddho putro, 250 sildhari. Te songho bidire agi jemon bhantegun, te bhantegunoreyo ei seba guri parile, sroddha guri parile, pujo guri parile, sangadik gurinei bili punyo oi. Te senotte Bhogoban Buddho bhantegunoreyo 250 sil hede dede. Dayok dayika une judi seba pujo gurile, sroddha gurile, bhokti gurile, ui punyo bej gurinei pai para. Te ama Buddho dhormot siloban dayok ok, dayika ok, upasok ok, upasika ok, je odo sat, siloban manjore bile dan dile punyo oide. Te sochorachor do ami hugulo guri degi, lengore bej dile punyo oi, hanore bej dile punyo oi, bile ekkore hiye annei thengnei manjore dile bej punyo oi. Hintu Bhogoban Buddho hotte sigun leng ok, han ok, je odo sat, siguno jodi sil no thele, je punyo no oi. Hintu Bhogoban Buddho hoyede siloban manjore dan dena. Girihire hi, jiun Ponchosil dhari, jiun Ponchosil gome dale palan, te aro tara Ostosil palon goron, te aro hi tara iye den goron, te Buddhor asorone solon, Buddho asoron doi tara than. Ei sigunore dan dile dayok oleyo punyo oi. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot, ei Bhogoban Buddho somoykalin somoyot hi hoi, hajar hajar manuj dhormo desona sunondoi. Te dhormo desona sunileyo, te jigun mon di sunon, te sigunor dhormo gyan lab oi. Te dhormo gyanor ugure srodapotti phol lab oi, margo phol lab oi, sokridagami phol, onagami phol, sere sere ekkore orohotto margo phol lab goron. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot upasok upasika une hi gottak, den gottak, den gurinei guri tara suk bele pedak. Den gurile hi hoi, rog bedi gom oi, aro se badeyo abot bibot sob kisu hada jai. Te ekkore den gurile, ekkore den gotte gotte estorottun estor, estorottun estor, potte potte goi ene ene te dugottun ajir oi jei pare goi, mukto oi jei pare. Te senottei Bhogoban Buddhor niti adorso, girihire je Ponchosil pele diye, se girihi nitiye jodi soli parile, te Bhogoban Buddho hoyede, ei haleyo sugi thei pare, te poro haleyo sugi thei pare. Te jigune Ponchosil palon goron, te sigun bile ei sari upai bon oide. Te sari upai hi? Tirjok, pret, osur, niroy. Te ei serbo hule bon oide Ponchosil juni gome dale rokke guri parile. Te senotte girihir kortobbo olode hi oi? Ponchosil palon gorona. Te aro judi somoy pele, hiyongot je je angucche purnimat, sinit Ottosil lonagoi, Ottosil palon goronagoi, te mondirot jeinei je bhante thele, bhantettun dhormo hoda sunonagoi, te den goronagoi, te ei siniyo punyor phol sangadik gurinei lab oi. Te Bhogoban Buddho te aro hi hoye? Bhogoban Buddho hi hoyede aro? Dananca dhammacariyanca ariyasaccana dassanang nibbanang sacchikiriyacca etang mangalamuttamang. Dananca, dan dinedi dhormo acharon gurile hi hoi, suk pai. Te ui nirbanot jade hub sohoj oyon. Te aro Bhogoban Buddho hi hoyede? Danang dadantu saddhaya, silang rakkhantu sabbadā, bhavana virata hontu, gacchantu devatagata. Te girihiye bidi ei tinan jinissoi tha pore, dan, sil, bhabonaroi. Te dan, sil, bhabonaroi thele je dur seddo, seddo bidi dan dhormo goronai. Te dan dinedi, te ui se dananore jahate kormo phol no oi para. Ui dananore rokke guri patte, te sil palebar hoyede Bhogoban Buddho ui se girihiuno Ponchosillo. Te aro Ponchosil palenei pale aro hi hoye? Bhabona virata hontu gacchantu devatagata. Te Bhogoban Buddho hoyede aro bhabona gorana. Te bhabona guri parileyo, ei haleyo suk oi, te poro haleyo suk oi. Te hono ek jonomot nirban jei paregoi. Te ikku dinot do je hi hoi, dhormo punnoyo upasok upasika une hi hoi hom goron. Edikke hom goron. Te hiyongot geleyo sere sere hi hoi Buddho bondona, iye bondona, ei sini gurile oi, te punno oide, bhante bondona, aro seba de hi, seba de olode hiyongot judi jene je sil loi palle goi, ei siniyo punno oi. Te ikku dino jukkot olode nei sini, prai dhormo, kormo, asoron, asoronaniyo prai hom goron ikku dino upasok upasika une. Te senotte Bhogoban Buddho hoide asoron guri parleyo sangadik gurine punno oi. Te bana asoron doyo sorgo Brahmalok jei pare, Buddho asoron gurile, Bhogoban Buddhor baniyani dhurile, sunile. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot hajar hajar manuj hi hoi dhormo hoda sunnon, dhormo hoda sunine suni jigun gome dale no sunon, sigun ek dagi hi hoi, ek dagi hoide dukko mukti pottano no pan, dhormo gyan no pan, margo phol no pan, hissu no pan. Hintu jigune gome dale sunnon, te sunine suni, te jigune asoron gojjon doi, ei sigune, te tara gome dale hi hoi phol o peyon Buddho somoykalin somoyot. Te tumi oi je osto porikkar dan gojjo, ei osto porikkar danor phol do hobor no po. Osto porikkar danor phole bhikkhuto jibon lab guri parede, bhante oi pare oi. Te judi Bhogoban Sommok Sombuddho judi lagot pere goi, te Bhogoban Buddho jokkene ehi bhikkhu hobo, sekke gai gai oi bhante oi jaide, gai gai sabikku ebo, siborani ebo, sulani badi badi ebo. Te ei sedokke guri bhante oi pare oi osto porikkar danor phole. Te aro se bidire hi, se sabikko bidire age belet, belettan do bidire mu salu on. Te suj age, sujjoroi daga, oi se sujjoroi sudo tummo age, ei sendo bidire hoda ekkore oi salu oi parede ai, oi se thali di parede. Te jol saguni hi, jol saguni an do oi saga jaide. Ui hodaniyo saga jai, te aro jol sagoni punyor phol aro ekkan, ui nirogi oi pare. Te sabek danor phol hi? Sabek danor phol, ui sibe jonme jonme hono ekkan obab onoton no paide ei sabekko danor phole. Ui hana haddo ho, onno onno bostu ho, te ini hono ekkan obab onoton no pai. Te iyot je duasikkan age. Te duasik danor phole hi hoi? Se ei duasikkanor danor phole ui hi hoi dol gurinei jonme pare idi. Ekkore segaraban dol gurinei. Aro se bade ye duasik danor phole ui bor manuj oi pare goi. Ui ekkana iye murubbi dhoronor aide ei duasik danor phole. Te aro je siboranot je kotibondhoni an age, kotibondhoni danor phole honodin olpo ayu noi, honodin ui ayu ekkore puripunno boyojone oi muri jei paron de ei kotibondhoni danor phole. Bhante une jiyen homorot banon siyen. Te aro ei siborano danor phole, ui ei siborano danor phole dol gurinei jonme paregoi, dol on. Te ontorbachan danor phole bidi habor suboro obab no pai, hono ekkan obab no pai. Te ecche tumi je osto porikkar dan gurila, tumi sinde guri so, upasok, upasika lok. Hoddur punyo pela. Te senotte parili olode hi hoi, dan gorona. Te ukko girihir olode ukko girihir dan, sil, bhabona dorkar oi. Te dan, sil, bhabona roi te parile suk oi hoyede Bhogoban Buddho. Te ecche jodi tumi osto porikkar dan guri no patta, ei osto porikkar danor pholan honodin no pelago. Aro ei osto porikkar danor phole jodi mile hure gele, Visakha bili oi bohut age, teyo bili osto porikkar dan gocche. Bhogoban Buddho somokalin somoy Visakha. Te ekbar guri osto porikkar dan gurinei guri bohut jor por age. Te Gautam Bhogoban Buddho somoykalin somoye jormeye idi, i Visakha nange. Te Visakha nange jormenei, te Visakha majono gorot jormeyegi. Ta bor bile hono ekkan obab onoton hissu nei. Aro se osto porikkar danor phole emon ekkan sona age bile tar. Goda hiyan bekkan ei se dagi parede. Se ei sedokke sona yo pini paiye ei osto porikkar danor phole. Judi mile hure gele yo. Te aro geni guni ekkore puripunno gurinei jonme pare idi ei osto porikkar danor phole. Te tumi bhokti sroddha dinei di jokke ei osto porikkar dan gojjo, ei punnor pholan tomar hamakkai loge loge thebogoi. Jedokkon porjonto oi nirbanot no jo. Te edikke guri Mongol Sutro sunona olode bojora bojora gom Buddho bani suni parile. Te bojora bojora ekbar ekbar jodi Mongol Sutro suni parile, dukko, boi, ontorai, durnimittam, omongol, papamar, ini jai odi ai, abot bibot, ini jai odi. Jemon Bhogoban Buddho somoykalin somoyot Bhogoban Buddhor desona suninei suni, tijok prani une porjonto dhormo gyan lab guri pajjon. Te sinde guri so obo, ikkunu je tumi Mongol Sutro sunila, 38 prokar mongol bani, tomar hoddur punyo oye. Te tomar ei sutro sunonar baniyo tumi jedokkon porjonto nirban no jo, sedokkon porjonto hune hune thebogoi. Te senottei gom manje, gom gini guni manje bile hi hoi? Oi se haba hudu mada no donei, onno anno iye no gurinei, bojora ekbar ekbar bile Mongol Sutro sunonde, oi suge mongole thebatte, abot bibot hada jebatte. Te poritran prarthonabot hi agede? Mayang bhante viputti putibahaya sabba sampatti siddhiya, sabba dukkha vinasaya, sabba bhaya vinasaya, sabba roga vinasaya, sabba antaraya vinasaya, sabba upadrava vinasaya, mohobe dirghayu dayakam siddhang usung porittana porittang buruta mongolam. Mongol Sutro bot agede, te bhante, Changma hodai hoide Probhu, bile bek dukkanittun, bek doranittun, bek rokkanittun, bek upodrobanittun, bek ontorayanittun ami mukti pebatte, te dirgho ayu obatte, ami bele prarthona gurir bhante, tumi hoyode, poritran prarthona bot. Te ami tomare ashirbad di, sadhu, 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 Buddhassa mongolo loke sambuddhassa sabbe lokaggo Buddhang saranamagamma sabba dukkha vimuccare. Obo, sadhu, sadhu, sadhu bile tomar Buddhor gune bek dukkani jedogoi. Te aro ashirbad di, Dhammassa mongolo loke Dhammassa mongolo loke gambhiro hoti buddhasso dhammang saranamagamma sabba bhaya vimuccare. Bile dhormor gune bek dorani jedogoi. Te aro hi hoyedi, Sanghassa mongolo loke dakkhineyo sada hoti sanghang saranamagamma sabba roga vimuccare hoyedi, songhor gune bek rokkani jedogoi. Te patte iyen mui hoyong songho gunonotto, ei songhor gune bek rokkani jedogoi. Te songhor gun oporisim, songho Bhogoban Buddho dangor hoye. Buddho noi gun, dhormo so gun, te songho yo noi gun. Buddho roya songho olode song song. Te senotte bhante, bhante olode hi hoi? Seba gorona, somman gorona, tarpore seba pujo gorona, ini olode moha punyor phol lab oide. Te bhante judi hono bhage ei jugor upasok upasika une do no bujon, hono hono somoyot bhante unore hi oi, tuccho tachullo, tarpore hi goron aro, se bade osomman goron, somman no goron. Hintu Bhogoban Buddho hoyede, ekko Buddho putro, jodi bhante jodi hono bhage no bujinei osomman guri di, sangadik gurinei bele pap oi, guruttor bele pap oi di. Jemon Bhogoban Buddho somoykalin somoyot hi Debodotto elo de ai de, Debodotto. Othoso bili Debodotto yo den gocche, Bhogoban Buddho idu sromon oye goi, te elode bhante. Te sromon onei oi, te yo je niti paleye, Debodotto yo ai. Emon riddhi shokti peye, aga jodi uri je pare, songkromon guri pare, gottonot sap beri di pare, luk di pare. Icche gorle bili hajar hajar bili, hajar hajar Debodotto oi pare. Te se riddhi shokti ani hengiri areye Debodotto, oi songho osomman gojje de, bhante osomman gojje de. Te bhabona gurinei guri je pebe pari bisokti judi bhante osomman gurile, oseba gurile, te seba no gurile, te ui se riddhi shokti tokti bek bili jai jodi. Ei senotte ikko dino ubasok ubasika une dhormo boiyo hom poron. Te hom poron ene ikkunu bhanteyo somman, sroddha, seba pujo besi bhage hom goron. Te bhante unore hi mone goron? Ui se somajje mone goron doi ho. Ecche milode, hije milode ai de. Te senotte bhante honodin ukko somajje oi no pare. Bhante olode ukko Buddho putro, te olode ui nirban ja oye. Te ui nirbano pottan degei diye honna, ubasok ubasika honna, ei se bhante boi. Te bhante sara nirbanor pot dayoge degei dena osombhob, jedikke gottak sar. Karon bhante bo olode te 250 sil dhari, 250 sil dhari, te hiyongot tenei te dhormo boi pore, dhormo boi gome dale buji, te gome dale bujine buje te ubasok ubasika unore ui upodes dede. Ei se upodessanir oi ubasok ubasika une judi sunile, tararoi moha punyor phol oi, moha mongol oi de. Te senotte Bhogoban Buddho judi ei pittimir moddhe judi utpotti no odo, Bhogoban Buddho judi ei pittimit jonmo no odo, ami dhormogen hengiri pai hobor no pelong. Ei pittimit judi Bhogoban Buddho judi no thedak, Bhogoban Buddho judi no jonmedak, Bhogoban Buddho judi Buddho no odak, hidikke guri Srotapotti margo phol pai hobor no pelong. Te hidikke guri margo phol pai hobor no pelong. Hidikke guri Sokridagami margo phol hobor no pelong. Te hidikke gurinei Onagami margo phol pai hobor no pelong. Hidikke guri Orohotto phol lab gore hobor no pelong. Ei jogodor moddhe Buddho utpotti on, Buddho une den sadhona gurinei guri tara Buddhotto lab goron, Buddho une dhormo prochar goron. Te dhormo prochar gurinei guri ei manjo idu tara dhormo desona hon, hune mui, te ei manuchunor hi oi, dhormoge lab oi, Srotapotti phol lab oi, margo phol lab oi ni. Ei jogodor moddhe judi Buddho no edak, honodin ami dugo muktir pottan ami sun no pelong. Jemon Bhogoban Buddho hoyede, sari Choturarjo Sotto Arjo Ostangik margor hoda hoye. Bhogoban Buddho judi ei pittimir moddhe no jonmedak, honodin sari Arjo Sotto yo no olun, tarpore Arjo Ostangik margo yo no olun. Te Bhogoban Buddho hoyede hi Choturarjo Sotto Arjo Ostangik margo anore bujona. Iyen bujile bili nahi? Te Buddho dhormoan gome dale buji parede, Choturarjo Sotto aro Arjo Ostangik margo. Te Bhogoban Buddho ei pittimit judi utpotti no odak, songho, bhante songho no olakkun. Te dayok dayikayo songho judi no thedak, moha punyor phol no pelakkun. Ui hi hoi, ikko bo Musulman une je hujur ole je dayok, tara hono sonnesi noi. Te ei sedokke gurinei manuchchune olode dan di pelakkun di. Te jemon Christian une, Christian agonde father, father hon sigun. Te father-ore yo dan dile, dayokore dan dena sigun. Te aro hi Hindu dhormot buregi turegi sigun je agon hoi ekko sonnesi. Sere sere Langda Brahmon-o agon, onno onno Brahmon agon, sigun je sonnesi. Te sonnesi ole yo tarattun dhormo gyan nei, dhormo gyan nei hine tara hi hoi langda bangda than, habor subor nei gurinei than. Te pagol ena langda bangda than de. Te ama Buddho dhormoan olode bhodro. Joto bhodro guri paribi, joto bhodro gurinei daniyo bostu hoite saje paribi, joto bhodro guri paribi, toto bej punyo oide, moha punyor phol lab oide. Te Bhogoban Buddho somoykalin somoyot Visakha, je te Purboram Biharat bile dan gocche, te bile ekkore sorgo dokki bile sajeye de ai de, dol gurinei. Te dol gurinei sajei budai judi dan dhormo gurile, ei sini moha punyor phol oide. Te Bhogoban Buddho se Bhogobanderoi songho banei di jeye, songhor gun ononto hoi jeye. Aro undi hoyede hi songho bisuddho boro dokkiniyo, songho dokke porisuddho nei. Jedokkani songho age, mane jedokkani somaj age, jedokkani somajore dan dide sat, tui songhore dan dile dokke punyor phol hono iye lab no oi. Te aro hi, bhante, ekjon bhantere dan dile oide pugulik dan, te dijon bhantere dile oide pugulik dan, tinjon bhantere dan dile oide pugulik dan. Te ukko bhantere dan dileyo, ukko 250 sil dhari bhante, te sil palai, Buddho asoron doi age, den gore, bhabona gore. Te bhante unore dan dileyo, dayogottun bile, dayogore dan dile jeddur punyo oi, se dobol bile bhante unore dan dile be sangadik gurinei punyo oi, Bhogoban Buddho hoye. Te danor moddhe bile bhag age, tirijok pranire dan dile hoddur punyo obo, te siloban manjore dan dile hoddur punyo obo, Aro osiloban manjore dan dile hoddur punyo obo. Te danor moddheyo bak bak age. Sobcheye upojukto oide songhore dan dide, te se poredi olode bhante bhikkhure dan dide, dan dide olode punyo oide. Te aro judi Somyak Sombuddho lagot pele, Orohot bhante lagot pele, ini do hobar nei. Onagami phol bhante lagot pele, te Sokridagami phol bhante lagot pele, ei margo phol, tar pore aro hi, aro Srotapotti phol, ini do hobar nei lagot pele dan didi. Te jon togo mile phol lab guri pare. Te Bhogoban Buddho somoy kali somoyot bhante gunore dan dinei di hitte phol peyonde. Sekke jugot dhormoan elo, soyong Bhogoban Buddho elo. Te Bhogoban Buddho somoy kali somoyot ekko mile, Sonodasi elode, te yo gorib do. Te bile bhantere sadharon guri siyong habeyede. Te siyong habanar phole eto bile hujiye habeyede, siyong bhokti sroddha gurinei guri. Dere dide, sibe yo atte atte hi hoi, majon hoi diye goi de, majon hoi. Te senottei je hono ham gotto sat, bhokti lage, sroddha lage. Te bhokti, sroddha olode Bangla hoda. Changma hodai bhokti anore hoi hi? Bhokti anore yo je ijeb gotto gele agojchan dhora jai. Te sroddha anore ijeb gotto gele agojjo dhora jai, sommano dhora jai. Te senottei je hono ham gotte bhokti sroddha gurinei guri, guri parile moha punyor phol lab guri pare. Tumi je ecche je dur punyo gurila, ei punyoan tumi degila onde de hokke. Tomar juni dibbo chokku gyan thedo, dibbo konno gyan thedo, te hi hoi, te tomar juni dibbo chokku hi thedo, dhormo gyan thedo, icche punyor pholano tumi hobor pela un bile icche tumi hoddur punyo gurila. Te Bhogoban Buddho somoykani somoyot Onubuddho, Onubuddho elo honna Sariputro Bhante.